Matthew Kipantoupa bung 5 chang 21 a pat chang 26 chan. Atupi: Lunghan thudol a Jesu thuhil. Tolthat hih in, koi hijongle tolthat chu thupi tanna a dinga kicha jinga um ding ahi, tia malai mite jah a kisei thu chu naja tauve. Ahivangin keiman nangho jah a kasei ahi, koi hijongle asopi lunghan a chu thupi tanna a dinga kicha jinga um ding ahi. Chule koi hijongle asopi jah a panna bei tia chu houvai poloi kikhopna a ding kicha jinga um ding ahi. Chule koi hijongle asopi mingol tia chu daman meidil a dinga kicha jinga um ding ahi. Hiche jeh chun maicham muna thilto ding nachoi a, dang u tengle nasopi nachunga alunghimona nahetdoh a ahile, nathilto ding chu maicham koma chun dalhan lang chen. Nasopi chutoh gakicha masan, chujoule hungin nathilto ding chu toh in, nahehpa chu lampia naum pet in kichampin, achuti loule nahehpan thutan vaihom ho henga lelut in natin, thutan vaihom chun sottole khut a pedoh in natin, chuteng aman songkul a nakhum ding ahi. Tahbeh a kaseipeh ahi, nangman achaina kei paisa keh khat geiya nasah soh masangsea, iti jongle chua kona napotdoh louhel ding ahi.